rubber bagan dovek nangji. La rubber abagan ave te. Welcome back to my Rongchini Official YouTube channel and pen kadokave aphanta kardom and namaste. Kadokave neli YouTube channel nangkelangpiver akorte ingjir manan sitame. Puthot neli nangtum aphan pini lam kanavanpi lake, ilitum ove kimi mate youth angbong pen leaders mate kethek ser reset bang aphan lam kethan jumesen jumesen ikethanver abang pute komatlo. Abangphulo nangtum kadokave chinilo, lapu tangte Angtong Ingti Kathar alangli. Non puthot labangso vlog song pen Angtong Ingti Kathar rat aphan kosonsi lam kethan ma, rat aphan kosonsi pingkhan ma, rat aphan kosonsi keklem kedam nangji ma, labangso asai kethan alam kan nang lang-ik ra pen nang kadokave aphanta. Lapen langtanglo pute please pen kanghon kangjinso neliphan like, share, comment, subscribe abang pipup sining telo tong ta lang-ik nang kadokave aphanta. Kadokave ta lang-ik ra pen, neliphan pen lang-ik ra pen nang. La-an ta kali nang, la rat atangka pen chupi chot amei si ladak si ako APHLC aphan ako nangton lang. Ako J I Kathar sir aphan dak pen nangson saiji nang. Atangka ke-en bai council pen. Rat apuru pen NC atum meeting pilo, so meeting along amatsi ako ephan ako nangton lang dak amatsi. Kuti throk atangka jongsi alangtum ani chepeme-et pulo tangte, komatne havar isi isi pen, komatne beha bepar keklem tangtung atum do ma to dak lakh kep, lakh kep ron kai non to. Laphan ta dak bipo ji thilong pini son bak business pangthurdun nang. Pule bi krai asonte, kuti throk ke lakh kep kep le pita penang an atum chingthuret kola. Oh. Dak bi ta na chok mati di puyo. Pa kuti throk ke dak thedung kopine, halaso hardware, ma hardware pu lahai cement, rod pine, kejor akulat isi dak Karbi kulat ave yo. Dak bi tan parjap tan de pilo kisung dui la yo. Thang bak belang pilo chok nonke. Lasi neli ke puver pilo, keron kebak le thekthe pulo tangte chetangte, keron kebak le thek pulo tangte, pulo tangte chetangji. Rong along pini kecho kecho na mai along ta neli kata ning sever pilo, keron kebak le dak keplak pulo tangte chetangte. Komatne ke dak ini punu le mat phankep. Dak abang ke chipu chiru li ma e phani pulo tangte chetangte lo mati. Oh. Keron kebak atum nang thekthe langpe asi thani de thani, thanthom de thanthom pu laso keron kebak abang thek nang. Non abang keplang atum keplang murmur tanglo, duk atum abang ke la longle chilo dhut builo. Non council along non hejong boreng abasai kipi. Langdam sinang. Komat abangphu, komat abangpi si ahem dukrup pen hai bai chot, chelong chainong vi chot si lo charli chepaduk si non ke atak ni boreng abasai long lok lo pu malo do ave. Alakh alakh atangka thok-et thok-et pensi dak non anghoi chelong do. Open secret pu bang English atum pu. Alam ke arlo alam sita jok chini pu tu mati open secret pu. Non la boreng abasai kejor pu ke arlo alam sita jok chini. Okay. Lapu jo. Si Kathar sir ningjever pilo hala non ke bang BJP atum pini kapachalai iji aphansi bor-i. Netum ke komantu si keklem longji masi ring thak ringlo pu ke lake kangnek alam kali mati. Kipudam abang ke ha jakong longlok pen kosonsi netum adon adon aphan longle apota keron dam halatum chepaduk jokplot pen. Mondol office along achiklo chiklo ating dam ansi hala mondol aphan ta hangthusi dak de hem along le nangpun tha pi hone ok an nangpun pi-etlo pu. La an hanghe te longle nangpun pi. Halahai klem jokplot pen adon adon kosonsi joike pen longle apota kepi longji ma pu abangsi sar kamatha. Kosonsi monit atum kacharli chepaduk pen mo boreng abasai kelong sakuri kehang ahut amethang ajakong, amethang kethek pen mo tangka maha pijokplot pen hadak chepatepo, chepate long aron ateng pen mo longpo, laphansi pudam mati. Halatum abang ke lake bang kangnek ahan mi ke kapemanji aphansi bang kabor-i. Ta ahokpet ke lahelo. Si neli puver iti, rat aphan keklempi abangphu kalima kalang ma pu ke kapangthek joipik neli ateng ke. Non inut aphan jong omlok na, non kachari bom a-CEM Tuliram Ronghang ke hai. Rat aphan keklempi abangphu kalima kalang ma neli than peklar dakpo. aphan kachari atum pulo tangte bisar alam neli pu dolo, hala pu komane dolo. Neli ta lang kang-it, hala pu abang ta lang kang-it pulo tangte neli kachari abang, rat aphan kachariji abang pulo tangte neli ta ing-itpiklo pusita neli hala pusi lang pi-ok tangji. Nangli alang abang junnon, nangli mo kenangsot an junnon, mo ahin dolang pute nephan ta nangpinon pusi ne puji. Kachari abang pulo tangte. Sita rat aphan kachariji abang kali, kachinghon thekji abang kali pu tangte ne jundet lang. Ne jundet pen ne ingkrang ling amamrang long-et ansi nanglongji. Oh, igune long parke, ko-ansi nangpiji. Mera than besang kota. Haladak ke ahem an akimi akangjang, laso ahem phli dak phli phun pijut sopsi ako non ke chikim thu. Pu ilitum abang ke la ephong achikimji ahem anta doi bat lang. Alangli abang ke, ko-an ahem kimi phli phun si non ke chikim thulo. Ha Disama along, rit akethe, chiri asuri suri, arvi ar-e, parok jangphong, lothe, kove, langteng, kopipi arong chondon adobot ip thiplo. Neli hala katiki pule ning sodun kali. Neli kipu abang ke, rat aphan kachari abang pulo tangte nangli haladak non kepantang adim anta me nang haladak Disama arat aphan nangpinkhat non. Nanglitum rit nangchopandun non ke-e kesong aphan ke neli dolo apot, nangli pharman achiri isi lo pu, pharman chiri isi lo, chiri isi isi pu thakrai ra, mo ningkan pho throk aphi abang ke itum laso athe abang itum chojor longpo, itum adon tin ta rengpo. Pu than nangji ne. Non abang ke Disama arat atum aphan alongle thi thaisi, alanglisi edetlo, alanglisi chodetlo. Te rat aphan kachariji abang lang mala. Te monit atum abang ke laso alam abang checharche bon, pi pon ni. Neli manghudet, pi pon ni checharche bon. Anke tovar akeme kele-i konatlo, tovar akeme kele-i ke la arleng kethe atum rubber bagan dovek nangji. Oh. Oh. La rubber bagan ave te tovar akeme kele. Non laso Disama ta ko-an aningkan habit haram, habit haram lapu lok itu. CEM abang longle dak sai tiki pu pen ke tovar akeme le long parke. Lelo. Lata atovar ta lapu kaselam, ephong kaselam tangte lang. Lapu selam ponbom pu heno ponbom, pu selam pu heno ponbom. Aso to chinilo, chinilo, chinipo. Oh. Selam ponbom heno ponbom. Oh. Dak ta tangka kecho alam ke lake chethan jokson lo lake, than lake juta juta di. Oh. Atovar apeklang abang ke dak kilometer 25 pune pine. Oh, kapeklang abang ke atovar la-an abang ta. Mane hala kilometer 2 3 abang ke lake hala methang aphan lo. Oh. Anke lapu tovar abang chinilo ke jo laso la dak Presbyterian Church pu abang tovar. Presbyterian Church pen pu rong pen taman abang ke. Dak abang ke ni throksi mong tangdetlo, la alo along abang ke. Pu alo abang ke, oh, tanglo, tanglo pu. Atovar tangte lang ta. Hala pu selam bom lang. Pu alo along tang-etlo. Alo abang tang-etlo lapen alangli methang ta tangka ke dro-etlo. Thomkep tangka ke dro-etlo. Anke non la contractor aso asa atum abang ke komane lakh 1, komane lakh 2, lakh 3 choklemdun atum abang ke self help group along tangka chorampo. Anke ningkan isi hini bill pending po, laso atangka hala interest ahut nangkebat lang nangbatpo. Mo a bill kelong an abang ke hala hem aphan kachini ga bilang lo, hala self help group apeng jutje chet lang. A bill kelong an hora thailo sita. 5,000 pahintan lang dak. Hem kachini long ga bilang lo. La-ansi lang. Chuhet dak inut FAO officer atum ke cheboi juilo. Amen neli kopi dak ko. Hadak neli kahumri dam ahut hadak birta kelong dam abang lason lo ho. Aphrang abang ke dak la penang an sarpimar atum abang ko dak mane lakh 1, 2, 2 atangka lason bill nangchingsupan abang pikpik. Non alom alam abang ke kali. Kaita la Marwari Bongali atum pine kuti 1, kuti 2 pu a bill si non ke chehang chot. Ne la asu asa kachoklem atum an ke ave thailo, jut thailo. Non la APHLC atum Duarbagori pen pu Dilip the la Karbi ongdung din nong hai thai thai si non si kachepekengji pu tanglo. Hala BJP worker atum te ning thiaklo. Arjulo, people atum cheperen thai pu CM abang ningje pathilo, ma dak BJP along klemang pu atum abang thakonlo. Kosonlo sir, netum ta kachepahai pu ke. Monit atum choklem chodam thai ave pute kopi alam si pakroi pu netum ta thakonde amatsi jutkok pu. Non abang ke contract abang thak pu pusi tong ke chepengkhat tu tang, non abang ke. Chepehai aphan chot dila ta ta. Ne itum akiduk kesung, sung pikpiklo pu apote, thak nang pu abang kali, monit la chepehai aphan chot la ta. Pu ta lam do thulang. Lasi lam than ong ding ongpo. Sitame amut ke lam ke don atum rap atum. Latum abang ke rat aphan chari nang, rat aphan kesung keboi pen pejok nangpo aphan ke atum ke dak council election pu non election kethurdun kali atum abang ke. Halatum abang ke jakong long nangpo, lapen isi araki lo. La ephong le jakong long long te sun itum telo, laso araki chot. Non ke araki longsi do latum abang ke. Rat aphan chari nangji pu abang kali. Tame labangso asong amahang nangkethek pen arni amatsi lake angtheklo, kachesong pensi amahang nangkethek. Ha amahang nangkethek cheng arni pen amatsi kachesong pensi kevang. Lo tangte isi aning angthin do, kesung keboi kachechar pame pensi laso asong amahang nangkethek apotsi plengvekji. Lasi, mantune mantune pine kasu harlung kachardeng alam pen abang ke nangtum ta ning chepabiri. Halaso asong aphrang dambom, damtik abang ke itum kadokave ta dak tuthip nangji laso alam abang ke duk kami patang dili hit pen abang ke chiningrilo. Pen non neli pajutlo, si non kevangji non election, non ke municipal election pulo, aphrang town committee pulo. Lake amen kachelar ke lam thili apot kecho nangji ke laso anlo. Halahai municipal tho, town committee tho lahai abang ke lake amen doning dopo kaningje suk tum tahai mene seta. Kejok nangji abang ke lake isi detlo. Kaya tenglo. Apotsi non dak nangtum a-ward along la 11 along sitame, nangtum tame don rat korte muti do-an sitame kethan chepari thuji aphan chiningrilo, kaya teng kaya nang ketuthip, anpar tame hala kevang melang kekroi kelang atum aphan ta kosonsi kapekroi thuji ma aphan tame itum ko arsik jit pen chingki chingvai si chepa-un nangkokpo. Pen un ta unvekpo. Muhet ta pu-etlo, long 10 abang ke itum hai-etlo, non kenangji abang ke non long 5 long 6 adim kosonsi kechepi-unji ma, halaso abidi aphan abang ke non dak pen la klonglo. Non la to town committee election pen chenglok, ha LAMPS election pen chenglok, la angdeng tin ta itum chepi-un hai si, hadak angthek me muk langdunpo. Si pining dia jo kadokave dak chingki chethan along nangtum apor nangchepidun thek apot, kadokave aphan neli ning aklongsi pen choro pajirsi diklam ti nangkongkoklo, kardom.